Karano minta tolong ka Nabi, Nabi Muhammad nan bisanyo. Itu nan ado kain lo, Pak, namonyo syafaat. Syafaat tu kain panumbok. Kok nan ditumbok tu ndak ado, sambayang indak, pai baburu tiok ari Akaik. Bakoa tiok malam, mandi ndak ado, bau musang takajuik. Iya kan? Nah, ndak ado mengabdi ka Allah. Apa kecek Nabi magiah syafaat? Syafaat tu dapek, Pak, ka urang nan lai bakain, tapi cabiak kainnyo ko, hanyo tumbok dek Nabi. Iko kain nan ka ditumbok tu ndak ado, ndak ka dapek syafaat tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari kacang ka sulik aia, jalannyo rancak basimpang duo. Sia bautang ndak amuah mambayia, nanti insya Allah masuak narako. Lain bapak ini. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan ka Pasa Baso, sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Lai ndak ado nan barutang ndak amuah mambayia? Barutang mambayia buliah. Tapi kalau ndak dibayia, tangan kita terbelenggu di akhirat nanti. Samo jo urang ditangkok KPK, tabalanggu tangan. Maka untuk itu, Nabi menyuruh kita menjauhi utang kalau dapek. Kenapa? "Iyyakum wad-dain." Jauhkanlah dirimu dari utang. "Fa innad dain hammun fil lail wa mazallatum fin nahar." Barutang tu malu awak bajalan di siang hari ka pai ka lapau urang tu, karano utang ndak dibayia. Kemudian ndak amuah mato lalok maetong kasau jo lai se. Pabilo utang ka tabayia. Maka ada doanya. Apa doanya? "Allahumma inni a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal." Aku berlindung kepada Engkau, ya Allah, dari banyak hutang dan pengaruh orang yang berhutang kepada orang yang mempiutangi kepadaku. Sabab jarang urang kini kalau mampautangan pasti babungo. Rentenir namonyo. Namo PT-nyo PT Budanir, Badan Usaha Dana Ren. Jadi, kita mohon ka Allah balinduang tajauah dari utang. Itu salah satu sifat Nabi dan disuruh tularkan kepada kita supaya kita jangan berhutang. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, tarimo kasih banyak ka masyarakat kito di Nagari Kacang yang mempersilakan ambo untuk berceramah dengan, apa namanya ya, menentukan waktu nan bisa jadwal sasuai. Baa mangko basarik nan kini, Ustaz? Iko dek ulah urang mamasuakan ka YouTube ko. Iya kan? Jadi, kalau YouTube ko, Bu, ado urang Minang di Amerika, nyo suko mandanga kaji. Ayo, Kak. Ah, iko lah nyo telepon ambo. Dari Amerika telepon tibo. Nah, ado ambo sadang bacaramah di Jakarta. Salasai bacaramah, tibo telepon dari Inggris. Nan dakek Kacang tu kanyo. Jauah-jauah sajo. Sehingga sekarang, ya kan, ambo tingga pai se wirid ko lai. Nan manarimo telepon untuak mintak wirid ko anak ambo nan gadang. Baitu, iyo nan tadi tu. Kalau untuak mancaliak Ristawardi, murah deh. Iyo kan? Buka Ristawardi Channel, cari itu. Ah, buka Ristawardi Channel. Ah, tu video ambo se kalua tu. Iyo kan? Aku antak jo tunjuak je naniang se. Ado sinan nyo subscribe, ca. Ado antak jo tunjuak tu. Kan ndak barek nak karajo tu doh. Ah, ibu-ibu lah basadakah ka ambo. Banyak royalti nan ka kami tarimo. Makin banyak subscribe-nyo, makin banyak urang manonton, makin banyak mailia pulo ka kami. Iyo kan? Lain namo ibu? Iyo kan? Ati ambo paibo-ibo kini, Bu. Bab itu bini ndak ado. Iyo kan? Nah, jadi, tolong sajo itu. Lah elok dipanciang ibu-ibu lah. Tingga tu lah dikacang bia je. Lihat tu. Onde banyak lagi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله، صلى الله عليه وسلم، خاتم النبيين وسيد المرسلين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Amin, ya rabbal alamin. Nan kito hormati Bapak Ketua Kemakmuran Masjid Raya Kacang beserta seluruh pengurus nan lain yang mengabdikan diri di masjid ini untuk mencari ridha Allah. Semoga Bapak pengurus selalu bisa tabah dan sabar. Sabab jadi pengurus musajik itu banyak upek dari puji. Bang, kau tahu, Ustaz? Ambo pernah jadi pengurus musajik. Lamo ah tabangun musajik tu, balumuik tembok tu. Kok bantuak rumah tabaka musajik ko macam. Ya kan? Ha, bamacam se kato-kato nan kalua. Jadi, Bapak pengurus musajik harus sabar. Sabar dengan kritikan masyarakat. Kemudian nan kami hormati niniak mamak kami, nan mamimpin anak kamanakan, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Di gampo indak tabokekkan, di badai alun ka tauliang, konon kok goyang angin lalu. Nan badahan cupak jo gantang, barantiang barih balabeh, badaun rimbun jo adaik, babuah kato nan bana. Mudah-mudahan niniak mamak sadonyo sehat walafiat, mamimpin anak kamanakan ka jalan nan baiak. Amin. Ya. Ambo doakan senior-senior ambo, para alim ulama, cadiak pandai, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, aia janiah tapian suci, untuak pedoman di urang dalam nagari. Mudah-mudahan ulama-ulama kito sehat walafiat dan tidak akan putus sampai nanti. Andaikan kita sepakat, sebahagian anak kita menuntut ilmu di pondok pesantren, itu tidak akan terputus ulama. Karena untuk menjadi ulama harus mengerti seluk-beluk kitab yang berbahasa Arab. Itu ndak ado di SMP. Jangankan di SMP, di sanawiyah pun ndak ada. Ya kan? Sarupo awak kini ko, Bu. Ado Allah manyabuik ayat pendek, mungkin sadonyo apa ado awak. Wattini wazzaitun, wa turi sinin, wa hadzal baladil amin. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Ambo manganal kaji lamo baliak ka apak ka ibu, nama nan dari pesantren. Takwim tu namonyo, namo kalimatnyo. Ibu-ibu nan tamaik di pesantren 6 tahun, 7 tahun, apak-apak, takwim tu apo tu, Pak? Masdar. Akar katanya apa? Qawwama yuqawwamu taqwim. Alih ado di SMP pelajaran itu, tanyolah jo guru kepala SMP. Ndak ada apa. Itu hanya di pesantren. Ya kan? Di balerong adat juo ndak ado tu. Malah kini adaik lamo lah banyak nyo tuka dek urang. Adaik basandi syarak, syarak basandi kitabullah, kan itu nan aslinyo. Adaik basandi syarak, syarak basandi kito baulah je. Itu banyak. Niniak mamak manggadaian sawah dunsanak, kan inyo nan baulah. Manjua tanah, abih tanahnyo jua dek niniak mamak, pindah dikancang dari tampek lain. Adaik basandi syarak, syarak basandi kito baulah. Ya. Jadi, takwim itu apa artinya? Dari sekian banyak makhluk Allah, yang paling baik itu kejadiannya manusia. Kenapa? Nan padusi bisa nampak rancak jo manihnyo. Nan laki-laki nampak ganteng jo gagahnyo. Karano nyo batubuah materi. Sarupo si Adam ko bara ka gagah urang macam ni lah. Ini, tapi ndak lah babini tu lai. Nyo pisahan kami dek Allah dengan angok dicabuik tu ka baa. Kami ndak ingin maninggakan bini atau ditinggakan bini, tapi nan mamisahan tambilang. Karano angoknyo ndak ado lai. Kalau dipadia di rumahnyo, Bu, kok ndak bini ambo tu rancak bana, Bu. Tapi dek lah mati tu ndak mungkin di rumahnyo lah. Baa rancaknyo, Ustaz? Iduangnyo co dasun tungga, pipinyo pauah di layang, daguaknyo labah tagantuang, bulu mato samuik baririang, gigi putiah co bintang timua. Ha. Rambuik garitiang galak bapiciang tu. Tu manuruik ambo nyo rancak. Kalau manuruik apak-apak tu bini apak nan rancak. Manuruik ibu-ibu tu suami ibu nan ganteng. Tapi dibandingkan dengan makhluk lain, apakah itu jin, apakah itu malaikat, apakah itu iblis, apakah itu binatang, apakah itu flora, apakah itu fauna, manusia yang paling indah. Allah menyatakan begitu, taqwim, sebaik-baik kejadian. Untuk itu, mangkonyo kalau ado acara manusia, atu dihormatinyo dulu. Nan mahormati nan duduak nan tatinggi, nan dihormati urang nan duduak tarandah. Nah, kini ambo hormati Bapak Ketua KAN, Bapak Wali Nagari, seluruh bapak-bapak nan didahulukan salangkah, nan ditinggikan sarantiang di Nagari Kacang. Mudah-mudahan sehat walafiat. Kemudian, ambo tatap ka mahormati, sabab ambo pernah manompang 9 bulan 10 hari di paruiknyo. Siapa itu? Itulah beliau ibu-ibu yang di dalam Al-Quran disebut Ummul Quran. Kalau di kota disebut ibu kota. Kalau di kecamatan disabuik ibu kecamatan. Kalau di kabupaten disabuik ibu kabupaten. Ah, inilah ibu-ibu. Dalam Al-Quran ada suatu surat namanya Surat An-Nisa. Ibu-ibu, bapak-bapak buliah mancari dalam Quran, Pak. Ndak ado namo awak doh, Pak. Surat Ar-Rijal, surat laki-laki ndak ado. Yang ada surat Wanita, perempuan. Kemudian dari sekian banyak surat itu, nan nomor satu disabuik Ummul Quran. Itulah dia surat Al-Fatihah sebagai rukun yang harus kita baca di dalam salat. Apa surat Al-Fatihah itu? Ummul Quran, ibu Al-Quran. Tapi kalau apak buruak tu, apak kudo, apak ayam, oh, ndak ado nan salasai parangai tu, apak jawi. Kalau ibu mulia, ini untuk ibu. Maka di Minang ibu disebut bundo kanduang. Sia bundo kanduang tu? Limpapeh rumah nan gadang. Ha. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Rumahnyo ndak sembarang rumah, rumah gadang sijangkor gadiang, salanja kudo balari, sakuaik kuaran tabang, sapakiak budak manangih. Tiangnyo panjang si Rajo Lelo, tiang pendek si Rajo Bunsu, pasak ketek paminggan labiah, pasak gadang turang manurang, lantai timbago aso-aso, palupuah kawek dirantang. Sitindiah tupai bagaluik, bandua salek kuciang malakok. Gonjongnyo rabuang mambacuik, dampa-dampa di langkap buruang, jambua-jambua di isap kumbang, kato kumbang pidato bungo, kato buruang pidato buah. Kok dibuang pandang ka halaman, halaman carano basa, batu tapaan kanso balariak, nan bacibuak si batuang tungga, pananjua si talang kuniang. Anak janjang jilikuran, induak janjang perak baelo, anaknyo ameh balanjak. Urang ka rancak rumah tu, Pak. Ndak ado rumah sarupo itu kini, kan? Ya kan? Mamandang kito ka dalam parak, kamuniang buayan baruak, cubadak lalaian tupai, sumua banamo Bandar Lako, sinan silelan bartelengan, sinan puyu baradai ameh. Urang ka rancak. Adi sinan bundo kanduang ko tingga, manga manjarum, marendo. Jadi padusi ko jan disuruah ka sawah, Pak. Lai tadanga dek Apak tu. Ibo kasa tangannyo. Di karajonyo marendo, manjahik. Ko ado sabagian urang Minang babanok, babaso bini ka sawah, itamlah kuliknyo, sadang mantak ka sawah, lai ado jo nan kaliang. Apo lai nan ka sawah. Sia bundo kanduang tu lai, salain limpapeh rumah nan gadang, kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banazar. Urangnyo sia bundo kanduang tu, tahu jo paneh ka malatuik, tahu jo rantiang ka mancucuak, jaleh jo dahan ka maempok. Pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masak kalio sikua kabau, harum satahun pajalanan. Tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Bakayu kalupak pisang, puntuang dielo disuruti, masaklah nasi kambang bungo limau. Kok tamakan di raso nasi, 3 tahun tainda lapa. Kok tacubo jo raso pangek sasau, 5 bulan taraso jo lamaknyo. Itu bundo kanduang ko, Pak. Di ma Ustaz makan pangek sasau? Di Muaro Pingai, batua. Iyo, ndak tangguang lamaknyo. Sabanta ko, kaum muslimin yang terhormat, dijamu lo kami makan. Di rumah hidang sia namo tu. Nah, ya kan? Mudah-mudahan masuak sarugo je. Banyak pai makan ka sinan tadi. Sabananyo nan dijamu tu ambo, kan nan pai tu kalau nak taruih di upiah tu. Ya kan? Jatuah upiah pinang, anak salodang tabawa jatuah. Kalau ndak ado ustaz, lai ka nyo jamu makan. Ado lah nan sudah makan tu, pai nyo ndak mandanga kaji dah. Ya. Ado ndak? Ndak, ya? Lai kamari sajo. Alhamdulillah. Ndak ado nan pai. Ibu, ibu tu bundo kanduang, tauladan di anak-anak. Ambo mohon, Ibu-ibu nan mudo-mudo, 40 ka bawah, setia jo suami ni. Kalau ibu basalingkuh tu maaja anak gadih baparangai buruak. Ko nyo tanyo ibu dek urang, ambo tunjuakan jawabnyo yo. Sia nan paliang ganteng di rumah, Bu? Suami ambo, Pak. Sia nan paliang ganteng di rumah? Suami ambo. Ya kan? Kemudian anak kamanakan ambo nan mudo, nan baumua 40 ka bawah, kok tanyo kalian di urang, sia nan paliang rancak? Bini den. Jo bini urang nampak rancak. Banyak urang nan lah rusak matonyo kini, mancaliak bininyo titiak salemo, mancaliak bini kawan titiak salero. Itu salah. Salah. Tapi kok ka urang kamatian bini, kanai ati ndak baa? Ati ndak baa. Nyo ndak sadang bapunyo lai. Aku si Adam cia. Kalau Ristawardi jalannyo lah gaek. Lah bara umua Ustaz? Lah 71. Ya kan? Untuang sajo gigi ambo ndak diabihan dek Allah. Alun pernah sakik gigi. Duo sakik nan alun ambo cubo. Ado sakik gigi, cek, tu malahian anak, cek. Ndak ado ambo cubo. Tapi nan sakik gigi ko mungkin jo ko, tapi kalau malahian ndak mungkin. Ya kan? Kalau samudo si Adam, wah, ambo, 10 hari se sudah mati bini, bini ambo. Iko lah saba urang, kalau 4,5 bulan anunyo. Tapi nyo lah bacurito panjang jo ambo tadi. Anak gadih ambo ado, Pak Ustaz. Ambo lapehan anak gadih ambo dulu. Itu benar itu. Ya kan? Baiko lah lapeh utang sadonyo. Ya kan? Jan lamo nak gunuang ditinggaan kabuik. Ah, rancak jo gunuang bakabuik, rancak jo kacang bajunjuang. Buruak lo junjuang ndak bakacang, laki-laki ndak babini, ko maloa se junjuang tu kateh tu. Kalau junjuang bakacang, kan nyo balek dek kacang tu. Ya kan? Tapi ka baa lai, ndak dapek sarempang padi, batuang dibalah ka paraku, ndak dapek bakandak ati, kandak Allah nan balaku. Sairiang jo itu, ambo banyak diundang urang mangaji, sajak ibu ndak ado. Kalau di rumah se ambo ko ndak ado mancaliak urang rami model ko, tu bitu se ambo. Lamo-lamo sarawa lapang tu kuruih mati ni. Ko kama pai mangaji samba lah lamak, patang mangaji ka Balingka nyo agiah stroberi, beko nyo agiah buah naga siko ko. Iyo kan? Iyo, mangaji ka Alam Panjang nyo agiah bawang. Iyo kan? Ha. Mangaji ka Taratak Baru namonyo, nyo agiah bareh. Bareh banyak sinan. Iyo kan? Nyo patang nyo janjian dek imam ko, ado naga ka dibao buya cek. Ambo ndak palupo doh. Jo pitih ciek, jo janji-janji urang ciek, ndak lupo. Ruponyo baliau siko dosen baparak nak, inyo dosen. Nyo curito ka ambo, ado ambo diimbau mambarikan kuliah untuak baladang naga ko, buya. Diagiah lo ambo amplop, cek. Bara isinyo? 1.500.000, cek. Ya Allah, ya Tuhan. Kalau ado ilmu, kan ado secaronyo di Allah, kan. Ai, ko ado urang ko nan ilmu ndak ado, maojek pamaleh, pai manjalo ka danau ndak amuah nyo duduak se di jalan kareta tu. Sakurang-kurangnyo kan ado pasa di Umbilin. Ah, dibao jariang ka sinan, dibao patai dionggoki. Aku nyo ambiak pitih kareh tu, duduaknyo di rel kareta api nan lah tingga. Hanyo itu nyo jangguik. Balai ari kini, ya, cak. Balai ari kini. Ni masuak pitih. Ndak, urang lain pai manggaleh ka nagari awak. Kalau pamaleh langau ijau nak ka masuak muncuang tu. Jadi, kita harus kreatif. Tapi ingat, kreatif jangan melalaikan kita berkomunikasi dengan Allah. Karena semuanya yang akan memberikan kesejahteraan itu tidak manusia, Tidak siapa-siapa kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bu, ibu lai sehat? Ya, ambo mangko ambo tanyoan, sabab sabanta ambo ngaji, urang lah ado nan itu. Aku kurang sehat. Lai makan tadi? Ba mangko co itu tu, Ustaz. Ibu-ibu dek ndak bergerak, duduak. Ambo tadi, ya, kutiko protokol ngecek tadi, lah takuleli ambo. Bab itu, lalok ko kurang, dapek duduak sabanta, tapi kan tu, ya kan? Tapi kalau disuruah mangecek model ko, ndak ka lalok-lalok ambo lagi sudah kan? Ndak ka lalok-lalok. Ado se nan ka ambo kecek. Ya kan? Ini para jamaah. Bu, kalau ayam kalua taluanyo, sia nyo imbau kan? Hah? Lai ibu simakan. Ayam tu kalau kalua taluanyo nan nyo imbau ustad. Ustad, ustad, ustad. Ustad, ustad, ustad. Lai tahu ibu artinyo tu? Lai. Abih ado kecekan. Buekan teh talua untuak ustad tu, cek ayam. Iko lah kalua talua den aja. Jan aia putiah ka aia putiah se dek aja. Bangko galak ibu. Lah, kito tingga situ dulu ya, janganlah kito taruih ngaji. Itu garah ambo situ. Ya. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat. Lah salamo ko kito maadon pangajian. Tadi ambo cameh jamaah lah rami, awak duduak di sinan baru ka surau awak lepak. Iko acara ko tu hari Jumaik mah, Pak Ustaz. Ibu-ibu tu lah tabiaso tu macam. Iyo ndak sudah baliau mangecek seperti itulah. Ibu-ibu ko lah basalawat. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Akhironyo iyo. Ambo yakin sagalo kaji lah disampaian dek Buya. Ibaraik urang manabang tabu lah dicancang tabu ko dari ujuang sampai ka pangka. Kok buliah ambo batanyo ka majelis taklim, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang? Sapakaik awak sadonyo, di Baso baitu juo, di Payakumbuah ambo tanyo baitu juo, diundang ambo di urang Minang ka Jawa Timur, ma nan manih tabu di pangka jo di ujuang, sadonyo sapandapek, manih di pangka. Jadi, kalau ambo ulang lo mangaji baliak siang ko, lah taujuang tabu tu tibo di ambo. Tu ambanyo lai. Iya kan? Tapi, kalau tabu ka ditanam baliak, pangkanyo nan ditanam atau ujuangnyo? Iyo, ujuangnyo? Iyo. Akok lah amba tabu kito ulang malah mananam. Kok namuah kito mananam di tanah hitam kapanehan, lai bataruak salai daun, ka jadi suluah di nan kalam. Rajin kito mananam ujuang tabu, insya Allah jadi pangka tabu jonyo. Iyo tu. Kito tanam ujuang tabu ko baliak yo. Jan lalok ndak? Baputa-puta ustaz ko mangko sampai di kacang. Iya kan? Awak lalok, lai bataratik awak. Iya kan? Jan lalok ndak? Ujuang tabu nan ka kito tanam siang ko, malakik wakatu asar. Ha, itu kecek imam tadi. Ustaz kalau ka diagiah buah naga, beko jan sabanta mangaji. Malakik waktu asar kecek. Ya kan? Ambo patuah se lah imam ko yo. Ibu-ibu kan lai namuah mandanga malakik waktu asar. Baik. Para jemaah, kini kito ka maniru akhlak Nabi. Kan itu tu ah. Indak maulang tahun nan lahia Nabi doh. Maniru Akhlak Nabi. Karena apa? Karena akhlak Nabi itu pantas ditiru. "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh telah ada di dalam diri Rasulullah itu suri teladan yang baik. Nabi mangatokan, kemudian baliau bacokan ayat Quran dan baliau bacokan hadis. Ado tigo nan ka kito jauahkan. Iya kan? Labiah-labiah, ndak bara bulan lai kito ka pemilu. Ka manga awak? Sabalun ambo curitoan iko, awak kan urang Islam banyak, Pak. Ambo mohon ka ibu-ibu, banyak ambo mandanga di kampuang-kampuang, banyak urang ndak amuah pai ka TPS ko. Ado 40% kan ndak datang. Jan tajadi di kacang mode itu. Kalau kito urang Islam ndak ikuik mamiliah, urang kafir mamiliah sadonyo. Apak kalau pai ka Batam, tanyo sinan, sia banyak anggota DPR? Urang Batak. Bialah ndak bakatahuan lah urang Batak di Riau Kepulauan tu, Pak. Ya kan? Tapi calegnyo tu Siregar. Ah, itulah rancaknyo namo suku ko di lakang. Ah, jadi apak nama-nama suku Caniago, bueklah Basri Caniago, Ristawardi Simabua. Ya, itu kalabihannyo, Pak, urang Batak tu, sukunyo latakan di balakang namo. Walaupun mereka ndak bakatahuan, ndak pernah basobok iduang, tapi caleg tu Siregar, nyo piliah di urang Batak nan baru tibo sinan. Ah, sahinggonyo di DPR RI kini banyak urang kafir tu, Pak. Jadi, jan ndak sato mamiliah ndak, Bu? Datang ka TPS tu, piliah DPRD kabupaten, piliah DPRD provinsi, piliah DPR RI, piliah DPD, ya kan? Piliah gubernur, piliah bupati, piliah presiden. Ado urang baranggapan, sato na den mamiliah, iduik den cuko iko je. Den ka pai ka danau je manangkok ikan sasau jo ikan bilih. A gunonyo den mamiliah? Tu pikiran nan salah. Kalau ado jo nan model itu, pindahlah dari Indonesia ko. Jan siko jo tingga. Lai tadanga dek Apak tu. Kalau urang kafir banyak mamiliah, Pak, inyo jo banyak wakia. Bia bana na awak di DPR tu, Pak, voting. Voting tu suara terbanyak. Tapi kalau awak kalah suaro, bana na awak talanyo nan di awak tu. Itu nan ka diagak-i. Untuk itu, kaum muslimin, kita harus memakai Al-Quran dan hadis. Dalam dunia politik, katonyo kan biaso sajo jatuah manjatuahan, fitnah mamfitnah, kan naiak urang di elo, kakinyo di bawah. Saindak-indaknyo balihonyo sabanyak tu, pokoknyo dicabiak jo pisau. Lah banyak kini, Bapak. Ah, gunonyo baliho urang tu dicabiak jo pisau. Ya, alun tantu inyo ka dipiliah urang. Baliho anggota DPR nan ka jadi caleg ko, Pak, baiak nan lah jadi anggota DPR, baiak nan ka duduak nan ka tibo. Ndak samo jo iko ko doh, Pak. Iko pangurus musajik se buek ko nyo. Ndak ado pitih mah kalua sarimih jo kan. Ado di sinan, ado siko, ado sinan. Iya kan? Di simpang tangah ado lo ciek, di simpang tembok ko ado lo, di perbatasan kacang jo Batu Limbak ado lo. Kan banyak jo baliho ambo tu. Nan tak ado sinan partainyo. Ndak ado nomornyo. Dan ndak ambo nan maupahan mamasang itu. Caleg ko nyo cetak baliho tu, rapi abih. Tu nyo bali lo papan-papan lai tu untuak tunggaknyo. Iya kan? Sudah tu nyo upah lo urang mamasang. Ah, tu dicabiak dek awak. Itu ndak maniru sifat Nabi Muhammad, namonyo dengki. Ambo mangaji tadi malam, Pak. Sabab ambo mandanga jo urang Saniang Baka acok bacakak banagari jo urang Muaro Pingai. Ah, itu nan ambo sampaian dahulu. Ya kan? Jan ditiru juo parangai Balando tu. Nan maadu-adu urang awak bacakak tu dulu kan Balando. Ndak salah ambo bahaso Piamannyo, divide et impera. Itu bahaso Piaman. Nyo adu domba dek urang Balando, ulama jo kaum adat, kaum agama dan kaum adat. Sekarang Belanda telah pergi, damai sajo awak dalam kampuang ko lai. Jan bacakak Bacakak-cakak, saiyo, sakato, sakacak, saramak, saayun, sapakuak awak. Kito ingek niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah Nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek lincia cayo mandatang. Sawah lunto jalan ka Salak, ka Durian mambali dadiah, ubek kapalo nak nyo siek, Minangkabau nan tigo luak, parentah Datuak Parpatiah, inyo barajo ka mupakaik. A nan ka nyo buek di niniak mamak kito nan baduo tu dulu, manuruik alua jo patuik. Kalau kini nyo baliak di niniak mamak, Pak, sabagian nan sadonyo. Ndak manuruik alua jo patuik, nyo nama kamanakan ko nan patuik ka dialua. Hanyo patuik-patuik tu, apo bisa dialua. Kalau dulu aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu, batamu cadiak jo nan pandai, paham banyak manjadi satu. Kalau kini ndak, tapi sabagian ndak sadonyo dah. Sipiciak daun sipiciak, pambungkuih daun jilatang, mamak nan cadiak mangulicik, kamanakan nan pandia mambayia utang. Ha. Jadi, tidak murni lagi ajaran adat dijalankan oleh sebahagian orang. Tu mangko Inyiak Sulaiman Arrasuli dulu, Pak, nan mandirian Tarbiyah Canduang tu. Urang nan ka jadi datuak tu urang nan tahu jo agamo. Kini kan sembarang urang sajo jadi datuak. Karajo baburu sajo tu ari Manggu jo paluak anjiang. Iya kan? Jadi datuak lah tu. Paduahal anjiang tu haram. Tapi di siko ndak ado tu, di tampek lain namonyo. Atu datuak pakoa. Iya kan? Bakarateh kuniang ka? Awe tu nah. Atu biko bagadaian sawah untuak itu. Waalaikumsalam. Kutibo ulama kacang jaleh. Ko hebat urang karajo je manyanggaleh tarompa lah jadi ulama tu. Hebat. Begitulah hebatnya urang kacang. Ndak puehnyo doh, walaupun galeh sepatu jo tarompa di balai nyo basorak, tapi dia simakkan kajian-kajian Islam dan dia barani pula berdiri di muka podium. Bulan puaso kali adonyo kamari ko. Bagi ajo honornyo. Nyo banyak pitihnyo galeh tarompa ni. Lah batahun-tahun ambo jo baliau bagaul ka mabuk di Solok. Asa ambo mangaji, nyo datang ka sinan tu, nyo bawa minum pagi. Cuma bini ndak ado nyo cari, enggak sakali je. Kito taruihan, Bu. Karano kito ka pemilu, politik ko samakin lamo samakin angek. Bulan Februari bisuak, a nan ka kito jauahan, supayo nagari kito ko tatap aman. Apak nan saumua jo ambo tu lai takana parang PRRI. Nan lah baumua 71 tahun, tu lah kelas duo kito maso urang parang tu, tu, Pak. Kelas duo dasar. Sia nan marasai parang saudara tu taruih, Pak? Rakyat samo iduiknyo jo iduik kue singgang, di ateh api, di bawah api. Anak-anak gadih kito nan manih-manih rancak ko, nyo perkosa se di tantara. Itu parangai tantara kutiko parang. Ndak murni semuanya untuk berjuang. Mancari kesempatan dalam, tapi urang nan model itu tu dikaja badia sadonyo, Pak. Ndak ado nan iduik kini tu. Kenapa? Pekerjaan yang jahat akan dibalas oleh Allah dengan kejahatan yang menimpanya. Samo sajo nyo, tentara nan datang dari pusat, ado urang awak nan diangkek dek Pak Soekarno ko jadi OPR, Pak. Urang awak Minang ko, hanyo jadi tukang tunjuak sajo tu, untuak ka didabiah lawan-lawannyo, hanyo jadi tukang tunjuak, alah kanai dabiah se urang malam. Pakaro ndak ado, itu perang saudara itu. Maka kita jauhkanlah buruk sangka, dengki kepada orang lain, berpolitiklah dengan sehat, bermainlah dengan cantik. Nan ka kito jauhkan, nan partamo, buruak sangko. Ado ayatnyo, Pak Ustaz? Ado. Caliak di rumah beko dek caleg-caleg, surek Al-Hujurat ayat 12. Ado ndak caleg nan datang kini? Anggota DPR nan lah duduak ado? Calon ado. Kalau anggota DPR nan lah duduak, ambo agiah tahu yo. Bupati ma nan tinggi jo wakil bupati? Tinggi bupati. Gubernur ma nan tinggi jo wakil gubernur? Tinggi gubernur. Iya kan? DPR ko wakil rakyat, ma nan tinggi rakyat jo nyo? Tinggi rakyat. Jan ditutuik jo kacomoto awak lalu tu. Kalau ado urang di lapau baian, makonyo nan maangkek awak, rakyat ko, lai tadanga dek apak tu. Mangko dapek apak suaro, taangkek apak ka ateh, rakyat ko nan mamiliah. Lah tapiliah apak, kacomoto tutuik. Duduak urang di lapau basalengah, ndak amuah mambayia. Ka bara lah kopi sagaleh di kampuang. Iya kan? Ado lo nan nyo bao lapiak kutiko ka dipiliah, kiro ndak dapek suaro sinan. Nyo ambiak lo lapiak ko ni. Jan tajadi nan model itu tu. Iya kan? Di kacang ko, Pak, lai dapek dana pokir dek anggota DPR nan duduak dari siko? Lai dapek? Ndak ado nan duduak dari kacang. Limau abih, cangkeh abih, ketuak jadi DPR, ndak ado lah. Ambo tanyo tadi, lai ado jo limau kacang, ndak ado, ado namo se lai jo, Ustaz. Ndak ado limau kacang. Tapi di ma limau kacang tu ambo cubo kini? Di Kecamatan Iliran Gumanti, Solok. Ditanam urang tampang bijo nan siko tu. Di siko abih, di sinan banyak. Limau kacang tu khas, ya kan? Khas rasonyo. Nah, itu. Jadi, bacaronyo supayo ado caleg di nagari. Kalau ndak ado, Pak, ndak ado awak nan duduak, yo cari ka dapek bantuan awak. Ambo nagari ambo Tabek Panjang di Baso, tetangga nagari Koto Tinggi. Nan urang Tabek Panjang ko barabuik, Pak. Limo caleg tu maju. Tu pacah suaro. Kalau di Koto Tinggi tu nyo caliak, sia nan nyo suruah maju tu wali nagari. Wali nagari tu wali nagari teladan. Nah, nyo suruah maju itu dari partai PAN, partai lain saba. Jadi nyo sorang sajo nan maju, tapiliahnyo. Di nagari kami urang barabuik, dari Nasdem maju, dari PAN maju, dari P3 maju. Tu suaro pacah. Ndak jadi duduak. Walaupun batetangga nagari tu, Pak, dapek bantuan, ndak amuah nyo mambagi tu, Pak. Ndak amuah nyo mambagi. Jadi, rahasianya supaya kita ada duduk wakil kita di nagari kacang ko, jan barabuik. Itulah gunonyo musyawarah mufakat, mufakat awak mamak-mamak. Sia nampak nan paliang runciang ikuanyo. Nan jadi mancik tu lah runciangnyo ikuanyo sajak ketek. Nah, tu. Itu nan kito dorong ka muko. Nan lain saba, 5 tahun nan ka tibo, nan lain. Pasti bantuan dapek nanti. Ya kan? Kalau ado wakil awak duduak. Nah, yang akan dijauhkan apa? Buruk sangka. Buruk sangko tu doso kecek Allah. Ya ayyuhalladzina amanu jtanibu katsiran minaz-zan. Jauhkanlah dirimu dari prasangka-prasangka buruk. Sesungguhnya prasangka buruk itu dosa. Sebagian, sebagian indak. Nan doso tu berprasangka buruk ka urang lain. Nan tak doso prasangka ke diri kita. Contoh, ibu-ibu nan datang kini lah bara lamonyo pandai mambuek pangek sasau? Lah lamo mungkin kan? Resepnyo tahu ibu. Tapi ambo caliak sasantiang-santiang urang mamasak, Bu. Sabalun nyo sanduak ka piriang, nyo ambiak jo sendok ketek tu nyo bitul. Anu nyo raso tu. Garam, balabiah garamnyo ko atau kurang? Ya kan? Kok balabiah ditambah kuah ko jo aia angek teh, jan asin bana. Kok kurang ditambah. Lah batahun-tahun mamasak, alun picayo nyo jo samba awak lai. Itu kan buruk sangko namonyo. Tapi itu buruk sangka yang baik untuk memperbaiki kinerja masa datang. Sama dengan anak-anak muda kita mengoperasikan laptop tu. Lah sudah nyo ketik gitu lah. Sabalun nyo cetak, nyo print, nyo pareso tulisan tu ciek-ciek tu. Ado ndak nan tingga hurufnyo? Ado nan tak cukuik hurufnyo? Ah, nyo pareso. Itu untuk memperbaiki karajo maso datang. Ibu, buliah ambo tanyo ciek? Sabalun ibu kamari tadi, ibu tu kan manuka baju jo nan barasiah. Ado ndak ibu bacamin? Padohal ado awak nan gaek, ge, malah bantuak taruang bawok muko. Tapi awak bacamin juo. Untuk kerapian. Lah gaek nah awak kalau rapi rancak jo dicaliak. Ah, mancaliak bantuak awak dalam camin tu, itu baburuk sangko namonyo. Alah batua latak jilbab ambo, alah batua latak baju ambo. Baputa-puta dakek camin tu. Tu buliah, agar kita rapi. Tu buruk sangko namonyo, buliah. Nan tak buliah tu ka urang. Misalnyo ado rumah kamaliangan di kacang. Dek hebatnyo urang maliang tu, Pak, takalok urang rumah, urang punyo rumah, abih dinyo barang di ateh tu nan aluih-aluih, nan ringan, pi aragonyo maha. Agiah. Ameh. Pagi lah tahu se pintu lah patah, pasaknyo lah kupak, anak kunci ndak ado lai, pintu lah tangango sajo. Ah, kemudian lah badatang tetangga, ya kan? Rumah sia, ko, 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 ko. Ah, nan kecek nan sorang nan baru tibo. Ambo badatak ati ambo ka si anu. Sabab inyo nan runciang tanduak siko, ko sia lo kan ndak kalera tu lai. Iya kan? Padahal kito ndak ado bukti. Talalah, takaja, taikek, takabek, indak basuriah, bak sipasin, indak babaun, bak ambacang. Iya kan? Barewai sajo jo nan panjang, basongkok sajo jo nan laweh. Iya kan? Tidak ada bukti. Ah, urang nan diburuak sangko itu, pasti atinyo ndak sanang ka awak. Kalau atinyo ndak sanang, nyo bamusuhan jo awak. Kalau bamusuhan, putuih kasih sayang, putuih silaturahim, jatuah jambatan hati. Runtuah jambatan hati. Ya kan? Allah, kato Nabi, ka urang nan putuih silaturahimnyo, ya kan? Itu bapak-bapak ndak diliek dek Allah di hari kiamat. Isnani min ummati. Nah, itu kata Nabi, itu hadis. Ada dua golongan dari umat saya, kata Nabi. Umat saya tu kito, awak iduik sasudah Nabi Muhammad. La yanzuru ilaihima. Allah tidak akan melihat kepada kedua umat itu. Wala yukallimuna Allah. Allah ndak amuah mangecek jo inyo. Sia nyo Rasulullah? Pertama, qati'ur rahmi, urang nan mamutuihan silaturahim. Kalau ado apak kapalo tanah di kampuang ko, ndak basapoan lah tigo kali rayo haji, sudah haji ko basapoan lah deh. Pakaro saketek, ah, tu ndak babunyi-bunyi 3 tahun. 3 hari hanya boleh dalam agama. Kalau Allah nanti ndak amuah maliek awak di akhirat, Pak, ka sia awak ka mangadu? Mangadu ka tuakan nasibnyo antah baa lo. Mangadu ka wali nagari antah baa lo nasib. Mangadu ka bupati antah baa lo nasib. Ka Nabi Adam se awak mangadu, Pak, ndak luluih nanti tu. Nyi Adam, iyo, aden urang kacang, Nyiak. Banyak doso den, Nyiak, Inyiak lai nabi. Bantulah den, Nyiak. Anu kecek Nabi Adam, ndak bisa doh cucu. Baitu Inyiak kan nabi, iyo. Aden pernah lo badoso. Ah, doso Inyiak, ndeh, memalukan sakali doso den. Sekian triliun buah-buahan di dalam sarugo. Makanlah sadonyo Adam, kecek Allah ka den, jo bini den. Tapi nan den makan nan dilarang Allah. Ciek nan dilarangnyo, triliunan nan buliah. Tapi nan ciek dilarang tu den kaja. Kan lah diampunkan Allah, mah Nyiak, sadak Inyiak mambaco, "Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal kha." Iyolah diampunkan Allah, malunyo ko ah. Nan luko lapeh capek cegaknyo, nan bariang dak kunjuang ilang. Aden nabi, tapi malangga parentah Allah. Ah, malunyo ko ndak tahan. Pailah ka Nabi Idris bilang. Dari Nabi Adam tu, Pak Wali, bajalan ka tampek Nabi Idris tu 1000 tahun. Ambo barana jarak-jarak wirid ko yang mintak japuik ambo di dunia tu. Jarak Nabi Adam tagak di akhirat tu nanti jo Nabi Idris 1000 tahun pajalanan. A tibo apak dakek Nabi Idris tu, nyo tulak lo, ndak bisa den magiah ampun. Ndak bisa den mintak tolong ka Allah. Pailah ka Nabi Nuh. Ya kan? Tibo Nabi Nuh, "Nuh, oh inyiak Nuh, iyo tolong ambo nyiak. Ndeh, aden malu jo Allah, bini den jo anak den ndak Islam doh. Kapia nyo kaduonyo, malu den jo Allah, ndak bisa den bantu kalian." Ah, taruih, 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 taruih. Baru ka sampai ka Nabi Muhammad bara tahun? Bara tahun? 25.000. Etonglah sajak tadi, jan aniang, eh. Nabi Idris ka Nabi Nuh 300.000 tahun dah. Ah, sampai ka Nabi Muhammad, 25.000 tahun. Ya kan? Buliah gadang jo ati Ustaz, Ustaz, oh. Ya kan? Lai ado tabang batimbalan. Ko aniang, eh. Sadang ayam maram di dakek ini babunyi je. Cubolah apak dakek ayam maram kan. Kan? Ndak disapo ke tu dah lah. Nah, lah bunyi. Ah, 25.000 tahun bajalan, baru sampai ka Nabi Muhammad. Dari kacang ka sulik aia, so payah bajalan. Iya kan? Bara tu. Begitu sulitnya nanti. Maka kita permudah jalan itu sekarang dengan tidak membuat masalah. Jan ditiru lo pajak gadai. Pajak gadai, ya kan? Ah, bunyinyo, aponyo, pepatahnyo sinan. Ah, ya. Magiah bungo awak sinan, baa lo ndak ka bamasalah. Eh? Jadi cari iduik nan tak bamasalah di dunia ko. Ya kan, ndak barek baban doso awak, ah, itu cari. Karano minta tolong ka Nabi, Nabi Muhammad nan bisanyo. Itu nan ado kain lo, Pak, namonyo syafaat. Syafaat tu kain panumbuak. Ko nan ditumbuak tu ndak ado sambayang indak, pai baburu tiok ari Akaik. Bakoa tiok malam, mandi ndak ado, baun bau musang takajuik. Iya kan? Ndak ado mangabdi ka Allah. Apo kecek Nabi magiah syafaat? Syafaat tu dapek, Pak, ka urang nan lai bakain, tapi cabiak kainnyo tu, hanyo tumbuak dek Nabi. Iko kain nan ka ditumbuak tu ndak ado, ndak ka dapek syafaat tu. Na'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mu'min, ya Muhaimin, ya Jabbar, ya Mutakabbir, ya Zal Jalali wal Ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama iftaqal bin nabiyuna, kama iftaqal bin nabiyuna Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li ustazina wa li muallimina wa li masyaikhina wa li jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat ya qadil hajat ya rabbal alamin. Ya Allah yang Maha Agung, pada siang ini sesudah salat Jumat, ya Allah, kami berkumpul di masjid yang suci ini dari komponen masyarakat kami di Nagari Kacang ini. Juga mungkin ada dari negeri lain, dari nagari lain berkunjung memenuhi undangan panitia, ya Allah. Sebanyak langkah kaki beliau dan ayunan tangan beliau dari kampung beliau masing-masing datang ke sini, berilah beliau pahala, ya Allah, sebanyak langkah kaki beliau ke sini dan sebanyak ayunan tangan beliau ke sini. Kami semuanya manusia biasa, ya Allah. Manusia yang kerap kali khilaf dan salah. Untuk itu, ampunkanlah dosa kami. Maafkan kesalahan kami, ya Allah. Tukarlah dosa kami dengan amal saleh yang kami kerjakan, ya Allah. Astaghfirullahalazim. Astaghfirullahalazim. Wa nastaghfirullahalazim. Ya Allah, ya Arhamar Rahimin. Rabbana taqabbal du'aana, salatana, wa qiyamana, wa ruku'ana, wa sujudana, wa ibadatana, wa takhasyu'ana, wa tadarru'ana. Ya Allah, ya mujibas sa'ilin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a, wa rizqan halalan thayyiba, wa syifaan min kulli da'in wa saqam, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal Alamin. Ya Allah, jadikanlah negeri kami baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Jadikanlah generasi kami yang laki-laki, anak cucu kami, anak cucu yang saleh, ya Allah. Dan anak cucu kami yang perempuan, jadikanlah wanita salehah, ya Allah. Dan bagi kami ibu-ibu muda dan ibu-ibu tua yang masih cukup suami dan istri, jadikanlah rumah tangga beliau sakinah, mawaddah, warahmah, ya Allah. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah. Allahumma ja'alna bi rahmatika min ahlil jannah. Wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita salat asar berjamaah.